Bantay jay bantay. Tay kaalati dot dot tibilit. Sapol digi tubing. At dala sa atin tayo pot bridge. Alright. Silig tayo. Kasi siguro may sa kilometro. Pagpagnayan tayo. At dayo nga makasapulan damit digi jay dot dot kanti bilit project da. So ngayon danunan digi jay bilit ijay. Digi jay nagidot-dotan digi jay hunters. No pinagtutudon, pinagtatalonen o pagyanan ti animal tataltalon. Ito iti umay minu kapag ipaspastuan. Deta nalawa nga bantay. Aladan mi deta. Ano jay bangir. Ano nalawa ti pagpakanan dagiti animal. Pag ipaspastuan minu ka. No kahit ti masida at adto ti kiwra. Ada rangaw ti allokon. Rangaw ti kawayan. Rangaw ti sabano kayat mo ano siya kakithaan. Atay ito'y waig. Yan gadakilakay kayo. Pag yan ang dagiti sunggo kadabilit. At dati dito sa kaanan ti bantayan. May yuti kita bilit. May dati talain ti dot-dot na. Saba Israel. Okay. Hintayon. Alwad lang kasi aduti ko nadaktil nga uleg. No matsamban da kaagad ti tsambam kabakiran na yan. Ito lang met ti umay mi pagayaman di ubing kami. Dito digi jay wild nga mabaling nga imula inti paraangan ti balbalay. Pintas digi ti batbatod tita ada design na mabaling nga pag-design inti arubayan. Nim na dry lang dito tatawam met todo. So nga narigat ti agpopo ri tatagayam. Dito yun sila again. Dito yun ti pwesto digiti hunters. Ito iti naramid da nga kubo-kubo da dot ti bilit. So tumintela na kita dot ti bilit. Ito meti nga tunga poles no kasta nga ti danom na no pinagtutudo. Ito yun ti source of pag naman nagiti bilit no kasi nga summer. Daita ito yung abot. Ito may ito pag inuman. Fresh water. Nuti aldawin pila-pila dan. May isa daw mo may minom ko dagbigusen. So dito tibilit at tayo so ti may telain. Tayo pa nga gatangin. Ramas-ramasin tilatan makamundo dito ubing agpilin. Ay makamudan dumang pilin. Ito nga bilit na ito yun dot dan. Tapi nangalan dat saba. See? Data ito yan ti nang atong apartas na. Okay. Andat tata malemen na panda nag-aaponen.
tamamak damit at ano makita dakit baka sumurot na kanyak. Wow.